Talofa lava nei foi taeao Samoa, o le Aso Tofi lona 12 o Iuni ae o le faaopoopoga o tala lauiletio Polenisia. E le i toe foi Marie i leoleo talu ona ia ta'u i le faamasinoga se vaega o lana molimau talu mai ananafi, ae toe faaauau ai le aso. O Marie le isi molimau autū a leoleo ma atagia ai le tali tutusa uma lava o leoleo ua uma a latou molimau i le faamasinoga ua i ai a latou mau mau maututū. Ma e leai se mafuaaga e suesue ai fua le avetaavale na masalomia mai le amataga, le Susuga Lealailepule, auā sa latou faatalanoa Leala o lana tali e le o ia. Na maua e leoleo Marie ma latou tausi mai ai lava, ma avea ai o le isi a latou molimau autū, ina ua tauseseina e le faamatalaga a Marie na faia e leoleo le faamatalaga a Samuelu. O le faamatalaga a Samuelu sa laō ma Marie i le Pasika i le pō na lavea ai Tuau, Aperila 2021. Peitai i le uma ane o le faamatalaga umi a Marie e tali ai lana loia ananafi i le mafuaaga o le oo mai i Upolu ma le mau nofoaga e pei o hotels, lodges sa faanonofo ai ma Sivai ma Samuelu, ma le feaveaiina o latou i le faiga o latou faamatalaga i le taimi o le suesuega a Lio ma lana soa. Mulimuli ane, ave i Vaitele ma alu ese ai loa Marie ma le latou vaega lena, nofo ai le aiga o le ave pasi. Ae o le aluga e faatau i lana tala, o i ina na maua ai ia e leoleo, ma ave ai loa, nofo mai ai lava lea i le vaaiga a leoleo i lena taimi e oo mai ananafi. O le taimi lena na nofo ai leoleo na toe suia ai loa lana faamatalaga, ma ia teena ai e le i ō ma Samuelu i se Pasika i le nofoaga na lavea ai le tama i le taavale na te le i vaai i ai. E le i uma le molimau a Marie, ae avatu e le faamasinoga i le nofoaga e faatali ai le isi ana tulai i le aso. I le mataupu lava lea, na oo i le taimi kolosi a le loia a Samuelu ma Sivai, Miss Catherine, faasaga iā Marie ma amata lava i le matua o le tamaitai o i ai nei, 23 tausaga, na aoga i le Kolise o Amoa i le Vasega 9, ae na uma lana aoga ina ua manao i lana uo tama ma faapena ai lava fai lona toalua i le 13 tausaga, ma toe fai le isi toalua e pei ona molimau lona tinā, ma ia faamaonia o le taimi o le palota o le 2021 9 o Aperila, o nonofo ai ma Samuelu ma Sivai i lo latou aiga i Vaitele, ma e sa i ai foi i Vaitele i le taimi o le palota tele. O Vaitele sa nonofo faatasi ai ma Aunty Liua ma Samuelu ma Sivai. Sa taumafai Marie e kami ana tali, faapea o le fale o lona aunty e tu i Nuufou peitai, na toe maua ina ua toe tali ioe o Vaitele, ma ia faamaonia tala a lona tinā. Na ia ioe foi lona iloa sa faigaluega Samuelu i le fale inisinia o Esau, ma ia ioe i le faia o le la faapōuliuli ma Samuelu i lenā vaitaimi. Ma ia tautino foi, e lē sao lana tala na fai i leoleo, o le taimi muamua na fetaui ai ma Samuelu na la feusua'i ai. Ma ia ta'u e sesē lana tala na fai i leoleo, e peitai, na ia ta'u le la e vaga ma le uso o Samuelu. Ma ia faamaonia foi o le pō o le aso 20 Aperila 2021, sa la savali ai ma Samuelu i le papa kiu i Vaitele, ma ia faasaoina le mau a Samuelu, sa latou nonofo ae fai le la faanumi, na ia faamaonia sa i ai le Pasika a Samuelu. Na avatu le faafanua iā Marie, ma ia faasino le vaega o le auala sa la i ai ma Samuelu i le pō o le aso 20 o Aperila. Ma ia ta'u, o le auala lava lea i ai le papa kiu sa la i ai ma Samuelu, ma e sa ia iloa atu ai se tagata o savali ane i autafa o le pa mamona ma le telefoni. Na ia faamaonia lava lana faamatalaga muamua lea sa la faatali se i pasi faatoa faamavae ai ma Samuelu. Na faalogo i se taavale o alu atu i lalo o le pikiapu siliva na ia vaaia. Na savali atu i ai Samuelu i le taavale, ae oso ma e o lo o taatia le tagata, ma ia ta'u e sa'o na faateia foi ia i lenā pō, ma ia faamaonia foi lana tala muamua e le i vilia leoleo e ui sa fai iā Samuelu, ae oo ane i le aso na sosoo ai, ita lona aunty o Sivai iā te ia po o fea na i ai ma Sam, fai ane o la e pepelo ia. Ma ia ta'u iā Sivai sa o ma Samuelu i le feau, ae le i talitonu lona aunty iā te ia e tusa ma le vaiaso, ae toe fo'i loa i ona matua i Savaii. Mulimuli ane i le, i le tausaga 2023, toe alu atu Sivai e aumai ia mai Savaii i le vaitau o Aso Maliu, pe la tusa o Aperila. I le taimi lava lea o le afiafi ananafi, ua tea ane lava le 5 ma faia loa si malologa puupuu. O le toe foi ane i le 20 minute e tea ai le 5, Tali Marie o lo o ia iloa lava le mafuaaga o le toe avane o ia i Apia e lona aunty o Sivai e faigaluega. Ma e le o toe fia vaai lava iā Samuelu, ae na ia iloa ane e le o falepuipui Samuelu, ma e sa latou nonofo faatasi ai malōlō lelei. Ma ia ioe e le i faamalosia ia e Samuelu, ma e le i tusia foi se tala e Sivai i le pō, auā e faigatā ona tusitusi, ma ana i ai se faamatalaga, e faigatā foi ona ia faitaua. Na faamaonia le o i le Ofisa o Fepuleai ma sa ia ta'u iā Fepuleai e na te le o malamalama i se mea o tupu ma e sa ia ta'u i ai e na te le iloa. E ta ane le afa o le 5, ua toe sui le tali a Marie ananafi i le faapea ane o lana faamatalaga sa fai, o lana tala lenā o mea uma na tusi ane e Sivai ma Samuelu e tautala ai. Na toe faamanatu atu i ai e le loia a Samuelu iā Marie, o lau tali i le asō, sa e vaai i le lavea o le taavale. Na silia ma le minute o faatali se tali a Marie, ma ua pula to'a foi i ai le faamasino iā Marie ma ia toe talosaga i le loia e toe fai atu le fesili ma sunu'i atu i ai e le loia e a e sa'o. Peitai na tali Marie, Na ala na ou fai atu e sa'o auā o mea uma nā sa fai mai ai Sivai ma Samuelu. Ma fesiligia ai loa le taimi o le malologa. Pe na talanoa i se leoleo i tua, o lana tali e leai, ma e le i fai atu se leoleo e toe sui lana tala. Na toe fesili Catherine, Na e vaai i le faalavelave? Peitai e le i malamalama ai lava Marie i le fesili ma toe mana'o e fai atu le fesili a le loia, ae tali lava sa tali i le tala na avatu e Sivai ma Samuelu e tautala ai. Na ta'u atu e le loia iā Marie, e lē talia e le itū tete'e lana tala, auā ua 3 tausaga e le i toe vaai iā Samuelu. Ua e ta'u le mea sa'o. Ma toe faatalitali foi se tali a Marie, ae tali ane e toe fai atu le fesili ae fai mai lava Marie e lē malamalama. Aisea e faigatā ai ona fai au tali, o lo o iloa uma atu lava le faigatā ona e tali mai ona o le faafefea leoleo? Tali Marie e leai ona e lē malamalama. O fesili o le ioe ma le leai le tali faigofie ae e te lē malamalama. E faigatā ona e tali ona o tala a leoleo ma le faatino o le mea moni e sa'o. Ma tali loa Marie e sa'o lelei. Taofi ai loa ma le faamasinoga ua ta le 6 i le afiafi mo le toe faaauau mai ai i le asō. Tala na o lenei itulā mai lau Leitio Polenisi.